แล้วนะคะทุกท่านก็คงจะนึกถึง LiveU ใช่ไหมคะเพราะว่าเราค่ะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะแล้วก็ให้บริการหลังการขายในประเทศไทยมากว่า14ปีแล้วนะคะด้วยคุณภาพและมาตรฐานนะคะของอุปกรณ์ระดับโลกค่ะตลอดจน after sale service นะคะที่สุดยอดมากๆเลยและในปีนี้นะคะเราจะก้าวหน้าไปด้วยระบบของ AI และ Cloud Solution ที่ล้ำสมัยนะคะทันสมัยมากๆเลย On this occasion I would like to invite Mr. Yaal Eshel General Manager LiveU Asia ขอเสียงปรบมือค่ะ Please welcome on the stage และอีกท่านหนึ่งนะคะขอเรียนเชิญคุณเอฟันวิสิทธิ์ตั้งมหาชัยสกุล CEO ของทาง DSC ด้วยค่ะขอเสียงปรบมือทั้งสองท่านเลยค่ะ Good morning, everybody. Thank you very much for your time and for coming to share with us this event. Thank you, DSC and Atapong, for inviting us and for arranging this great event. My name is Yaal. I manage LiveU in Asia Pacific. And today we would like to share with you a little bit about LiveU, what we are doing, and also what we are planning to do in the future. And I think we have a lot of interesting news, things that we presented at IBC a couple of weeks ago, and we'd like to share it with you. ทางคุณยาก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาร่วมในงานวันนี้นะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาแชร์ในเรื่องของตัวเทคโนโลยีครับการส่งสัญญาณภาพนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านได้มีโอกาสได้ใช้ไลฟ์อยู่แล้วนะครับวันนี้ก็จะนำเทคโนโลยีที่เพิ่งไปเปิดตัวที่ IBC มานำเสนอ So I'm going to give you a short overview about LiveU in the past, in the present, and in the future. And afterward, we have here with us Andrew, is managing LiveU technical team in APAC, and he will walk you through the different products and solutions of LiveU. And what I think is very interesting is that for every product and every solution that we have, there are also local customers that are using this solution and can share this experience with you. ครับก็ในส่วนโซลูชันของวันนี้นะครับที่เราจะมีการนำมาเนี่ยจะให้แสดงถึงพัฒนาการดีกว่าของไลฟ์ยูทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตเนี่ยว่าไลฟ์ยูจะมียังไงบ้างเรื่องจากว่าโซลูชันของไลฟ์ยูเนี่ยจะถูกพัฒนาและคิดค้นนะครับด้วยการนำประสบการณ์และ experience ของลูกค้าและผู้ใช้เนี่ยมาพัฒนา Okay, so I think everybody here knows LiveU quite well. LiveU actually transformed the broadcast industry, replacing satellite and fiber with IP bonding for live video coverage. And today, LiveU, I think, is recognized as a global leader in this industry. We are truly a global company. We have offices around the world, in US, Israel, UK, Spain, Australia, Japan, India, Germany, and we also have partners in over 150 countries like DSC in Thailand who are representing LiveU and working closely together with us to give a truly global service around the world. ตัวไลฟ์ยูเองเนี่ยจริงๆก็ปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นผู้นำในตลาดในเรื่องของการทำ bonding technology solution นะครับซึ่งก็มีสาขาอยู่ทั่วโลกนะครับทั้งในนิวเจอร์ซีย์และอิสราเอลที่เป็น head office นะครับแล้วก็ในสาขาต่างๆไม่ว่าจะเป็น UK ออสเตรเลียอินเดียเจแปนแล้วก็เยอรมันรวมถึงสเปนด้วยนะครับซึ่งแล้วอย่าง DSC ก็ถือเป็นหนึ่งพาร์ทเนอร์ของ LiveU ที่ร่วมกันนำเสนอโซลูชันให้กับทางลูกค้านะครับผม So LiveU invented the bonding technology actually started 2006 and introduced two main technologies. One is bonding in the ability to stream video over multiple IP networks and combine them together either in the studio or the cloud. And LRT, which is the LiveU Reliable Transport Protocol, which is the most reliable protocol for video transmission
and it allows to stream reliable video over unreliable networks. ครับอันนี้เป็นเทคโนโลยีของ LiveU ที่คิดค้นในเรื่องของการทำ bonding IP bonding นะครับซึ่งเป็นสิทธิบัตรเฉพาะของ LiveU เลยที่ช่วยทำให้สามารถส่งสัญญาณภาพจากภาพสนามผ่านเน็ตเวิร์กต่างๆไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมไฟเบอร์หรือแม้แต่พวก 3G 4G นะครับก็จะใช้เทคโนโลยี LRT นะครับ LiveU Reliable Technology นะครับที่ให้ความเชื่อถือได้นะครับมีค่าดีเลย์ต่ำนะครับผมอันนี้เป็นเทคโนโลยีที่เป็นสิทธิบัตรเฉพาะของ LiveU ลูกค้าทุกคนที่ใช้ LiveU จะมีตัวนี้ให้เลยนะครับผม So in Thailand, LiveU is operating more than 10 years. Actually, I asked Natapong, they started to work with LiveU in 2011, so like 13 years ago. We have over 700 LiveU units used by more than 120 customers. And in many different sectors, in the broadcast, government broadcasters, private broadcasters, sports productions, event producers, military, public security, and more. And together with DSC, LiveU is committed to Thailand market to provide the best service and support to all the customers. ครับก็ในประเทศไทยนะครับ LiveU ได้มีการร่วมมือกับทาง DSC ในการนำเสนอโซลูชันกับทางลูกค้านะครับมากกว่า10 กว่าปีแล้วนะครับผมจะเห็นได้ว่าจากลูกค้ากว่า120นะครับรายรวมถึงจำนวนยูนิตที่เราโปรไวด์ให้กับท่านลูกค้านะครับซึ่งมีหลากหลายนะครับที่นำLiveUไปใช้ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการนะครับสถานีโทรทัศน์หรือแม้แต่งานข่าวงานกีฬานะครับทางเราก็สามารถเข้าไปช่วยในเรื่องของการทำไลฟ์ให้กับทางลูกค้าได้นะครับแล้วก็ทางLiveUก็ยืนยันว่ายังไงก็ยังร่วมมือกับทาง DSC เพื่อนำเสนอโซลูชันดีๆให้กับทางลูกค้าทุกท่านครับผม So let me tell you a little bit about the history of LiveU. So main milestones, and we're not going to touch all of them, but LiveU was founded in 2006. In 2008, we introduced the first product to the market, and from 2009 to 2011, we became established as industry leaders in this market. And I'll show you a very interesting video after this about why LiveU was successful after 2008. อันนี้ก็จะเป็นเป็นไทม์ไลน์ของLiveUนะครับเริ่มตั้งแต่ปี 2006 นะครับแล้วก็มีการพัฒนาร่วมมือกับพาร์ทเนอร์หลายๆรายนะครับในการที่จะพัฒนาโซลูชันที่นำเสนอทางลูกค้าครับ Yes. So just a few interesting milestones. So in 2009 to 11, we became known in the news industry. 2017, we introduced the online streaming with LiveU Solo. In 2019, we introduced the Metrics, a cloud distribution platform. And 2021, LiveU was acquired by Carlyle Group. And this is how we reached today to be where we are. ก็อย่างที่คุณยาวได้บอกว่าในช่วงปี 2009 ถึง 2011 นะครับก็ได้มีการร่วมมือกับพันธมิตรนะครับในเรื่องของการนำเสนอรายงานข่าวสดนะครับไม่ว่าจะเป็น AP BBC นะครับ Sky News และต่อมาในช่วงของปี 2017 นะครับก็ได้มีการออกโปรดักต์ที่หลายๆคนคงจะได้เคยได้ลองใช้นะครับก็คือ LiveU Solo เพื่อให้ทางบอร์ดแคสต์นะครับหรือว่า YouTube ได้ลองมีใช้ตัวโปรดักต์ของตัวLiveUและถัดมาในการแข่งขันกีฬาโตเกียวโอลิมปิก 2020 นะครับ LiveU ก็ได้มีการนำเสนอยูนิตนะครับในการส่งสัญญาณการแข่งขันกีฬารวมถึงถัดมาก็จะมีเรื่องของการ acquire ตัว Easy Live นะครับอันนี้ก็จะเป็นพัฒนาการนะครับของ LiveU ในการที่จะพัฒนาโปรดักต์แล้วก็ร่วมมือกับพันธมิตรในการนำเสนอโซลูชันให้กับทางลูกค้า So I want to show you a short clip about the early days of LiveU and a really interesting story. In the beginning of the clip, you will be able to see this is a clip from MSNBC, which is a very big US broadcaster. And they are broadcasting live Obama after he was elected in 2008.
2008, it was really the early days of LiveU, and they were doing live streaming from a train, and it was the first time in the world that they was doing live from a moving train because it was not possible to do it with satellite or fiber. And the reporter, instead of talking about Obama and the new president, he was talking about LiveU technology. อันนี้จะเป็นภาพวิดีโอของอดีตตั้งแต่เริ่มไลฟ์อยู่ใหม่ๆนะครับจากสำนักข่าวชื่อดังในอเมริกาตอนทำข่าวของโอบามาจะเห็นได้ว่าภาพนี้จะเป็นภาพที่เป็นการไลฟ์สดบนรถไฟที่มีการพูดถึงการเลือกตั้งช่วงที่โอบามาตรงนั้นนะครับผมเดี๋ยวจะลองให้เขาลองเปิดดูให้ครับ I want to tell you a little bit about the technology we're using. It's something called LiveU. We don't need satellites anymore. We can use cellular phones. And we've got a special weapon to help us follow the traffic situation. This is the view from what's called LiveU. It would be the first live streamed crowd surfing. We have what basically looks like a backpack from a company called LiveU. LiveU mobile technology. Live on a plane. Live from inside a car. Live on Lake Michigan. They are the pioneers of a technology called cellular bonding. So as you see, this was a really revolution for the broadcast industry, and suddenly people can go live in high quality from anywhere in the world. ครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการนำเสนอส่งสัญญาณภาพความละเอียดสูงจากที่ไหนก็ได้ในโลกสามารถที่จะใช้ไลฟ์วิวในการส่งสัญญาณนะครับอันนี้คือภาพจากอดีตที่เขาเห็นว่าไลฟ์วิวเริ่มต้นมาได้ยังไงนะครับผม So today LiveU is used in many different industries. We have more than 5,000 customers around the world, and it is used by anybody that wants to transmit live video in high quality and from a mobile location. ครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งของลูกค้านะครับที่ใช้ไลฟ์วิวในการส่งสัญญาณภาพนะครับ Yeah, so you can see we have customers in the news industry, sports, enterprise, education, and public sector. ครับไม่ใช่แค่งานข่าวนะครับงานกีฬางานเอ็นเตอร์ไพรส์งานการศึกษานะครับรวมถึงเรื่องของ Public Sector ต่างๆเรื่องความปลอดภัยความมั่นคงนะครับก็ใช้ไลฟ์อยู่ในการใช้ในภารกิจด้วยเหมือนกันครับผม By the way, also in Thailand, we have customers from all the different segments mentioned here. ครับในไทยก็มีลูกค้าตามเซกเมนต์พวกนี้ใช้ร่วมด้วยเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าแต่ต่างประเทศนะครับในไทยก็มีใช้ประมาณลูกค้าในแต่ละหน่วยงานใช้ด้วยเหมือนกันครับ So in any place in the world where there is a big interesting event, sports, news, national disaster, whatever it is, it can you always see a sea of LiveU backpacks taking live shots of the event and streaming it worldwide. ครับก็จะเห็นได้ว่าในหลายๆอีเวนต์ครับไม่ว่าจะอินเดียเยอรมันคนส่วนใหญ่จะมองเห็นที่เห็นชัดๆเลยก็คือแบ็คแพคที่เป็นสีบลูซีนะครับสีน้ำทะเลนะครับจะในทุกๆที่ที่มีอีเวนต์ไลฟ์นะครับ So let's talk a little bit about the present. So LiveU's strategy, so our sweet spot, the main market is the news. As you know, the technology is improving, better video encoding, HEVC, 4G, 5G, and the quality is getting better. So LiveU is expanding into the sports industry with higher quality, lower latency, higher availability of video streaming. ครับในตอนเริ่มต้นนะครับไลฟ์ยูเราเริ่มจากการที่เป็น broadcast news ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการทำไลฟ์ที่ทำได้ทุกที่สะดวกต่อมาไลฟ์ยูได้มีพัฒนาในเรื่องของการมีทั้งเรื่อง HEVC การเข้ารหัสมี 3G 4G นะครับมีเพิ่มเทคโนโลยีพวกนี้เข้าไปแล้วเราก็เข้าไปสู่ในการใช้งานในเรื่องของวงการกีฬานะครับตัวสปอร์ตเพื่อเพิ่ม quality And on the other hand, we're also expanding into other markets, for example, like the public sector, which are less concerned about quality, but more concerned about high reliability and about portability.
ครับต่อมาก็จะมีในเรื่องของงานพวก Public Sector นะครับที่ต้องการเรื่องของความคล่องตัวนะครับ Quality ความคล่องตัวLiveUก็ได้มีการเข้าไปพัฒนาในส่วนตรงนั้นเพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าในกลุ่มนี้ด้วยเหมือนกันครับ And in addition, LiveU is continuing to develop and innovate in software and cloud services for all of the different market segments, including production, distribution, and management. ครับหลังจากนั้นนะครับLiveUได้เริ่มมาพัฒนาเรื่องของซอฟต์แวร์แล้วก็มีในเรื่องของซอฟต์แวร์ as a service นะครับในเพื่อที่จะทำให้เรื่องของการทำโปรดักชันนะครับทำดิสทริบิวชันทำวิดีโอแมネจเมนต์เนี่ยสามารถให้บริการครอบคลุมความต้องการของลูกค้าได้มากขึ้นนะครับผม So I think most of the people here are already familiar in using the LiveU contribution solutions, the LiveU encoders and decoders. You will see today live demos and presentations of the different solutions like the LiveU Studio for cloud production, which we just released in IBC, a new and improved version with many new features and capabilities, and the LiveU IP distribution solution, which is called Metrics, allowing to distribute video around the world using the same LRT technology. ครับเชื่อว่าหลายๆท่านคงจะคุ้นเคยกับตัวLiveUที่เป็น contribution คือตัว field unit ที่ใช้ในการส่งสัญญาณจากทุกๆที่LiveUเองนอกจากตัว contribution นะครับก็ยังมีในส่วนของตัว production ที่สามารถส่งไลฟ์สตรีมขึ้นมาอยู่บนคลาวด์ของLiveU Studio เพื่อทำ production บนคลาวด์อันนี้เป็น native Production รวมถึงLiveUเองยังมีพาร์ทของ Distribution ที่สามารถกระจายสัญญาณฟีดนะครับไปได้ทั่วโลกนะครับคือทางลูกค้าท่านไหนที่มีพาร์ทเนอร์ใช้งานLiveUที่เซิร์ฟเวอร์อยู่เราสามารถกระจายสัญญาณไลฟ์ฟีดไปให้ได้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวLiveUที่เข้ามาด้วยดูแลในส่วนตรงนี้So now I would like to, at the end of the presentation, to give you a little bit glimpse at the future, at what we are now developing for the future. This was introduced in IBC. In the same way as LiveU invented LRT, we are now doing another revolution in the live streaming solutions. And this is something that is we just announced at IBC. You cannot use it tomorrow in Thailand, but I hope that in the next year we are going to introduce it globally, and you'll be able to enjoy this technology as well. ครับเมื่อสักครู่นี้ได้พูดไปถึงปัจจุบันใช่ไหมครับอันนี้คุณยากำลังพูดถึงอนาคตLiveUที่เปิดตัวโซลูชันใหม่ที่ใช้ AI เข้ามาช่วยในการพัฒนาในเรื่องของการLiveUมี LRT โปรโตคอลอยู่แล้วในการทำ bonding อันนี้จะล้ำหน้าไปอีกโดยการนำ AI เข้ามาช่วยในเรื่องของการ connection สัญญาณนะครับอันนี้เพิ่งเปิดตัวไปเมื่องาน IBC 2024 ที่ผ่านมาและที่นี่ครับที่เขามาเปิดคุยในเรื่องของตัวนี้อีกทีหนึ่งใช่ครับ Okay, so just I want to show you something interesting before we go into the new technology, but this is something that we did in the US. You know, there is a big election now going on in the planning of the election in the US in November, and there was the Democratic National Convention and the Republican National Convention, and these are very, very big events, very congested. There's actually no ability to stream over regular cellular networks. So what we did, LiveU, we introduced a private 5G network. We set up our own LiveU antennas and LiveU SIM cards, and we gave the customers the private 5G SIM cards, so our customers were able to stream live video from these huge events, even though the regular cellular networks were congested and could not work. ครับอันนี้เป็นยกตัวอย่างที่นะครับเป็นเรื่องของการหาเสียงนะครับของอเมริกานะครับระหว่าง Republican กับ Democrat LiveUมีการนำเสนอโซลูชันนะครับที่จะเสนอเป็น private นะครับ SIM นะครับเพื่อที่สามารถให้ลูกค้าสามารถใช้งานบนเน็ตเวิร์กนะครับไหนก็ได้ที่มี performance ที่ดีนะครับผมอันนี้เป็นโซลูชันใหม่ที่เริ่มใช้ในที่อเมริกาครับผม
Yeah, so you can see here, it's a little bit difficult to read, but I'll explain. This is the LiveU management platform called Central, and you can see here the different connections. Like this is a Wi-Fi, SIM1, SIM2, SIM3, etc. All the SIM cards from different operators. So what we can see here is that all of the SIM cards, all of the networks were actually congested, and the bandwidth was very, very low. But one SIM card, which was using the LiveU private 5G, was actually giving more than 3 megabits per second and allowing for a stable live video streaming. ครับอันนี้เขาให้ดูตัวอย่างนะครับว่าในกรณีที่มีการใช้ซิมเยอะๆและแบนด์วิดต์เกิดแบนด์วิดต์อันไหนอันหนึ่งต่ำนะครับซึ่งถ้าใช้ในส่วนของตัวที่เป็น private SIM ที่ LiveU provide ให้สามารถที่จะเปลี่ยนนะครับซิมไปใช้ในโอเปอเรเตอร์ที่มี performance ที่สูงได้ So this technology is available today globally. You can use it in specific events where are very crowded. You can actually set up a private 5G network, provide the SIM cards to the broadcasters, and enable to stream in very difficult locations. ครับอันนี้จะเป็นลักษณะของเซอร์วิสที่เป็น global ซึ่งจะต้องเริ่มจากในพื้นที่ที่ทาง LiveU จะต้องมีการโคกับทางโอเปอเรเตอร์ในแต่ละพื้นที่นั้นก่อนนะครับก็คาดว่าในอนาคตเนี่ยในไทยเองหรือในเอเชียก็น่าจะมีในส่วนเซอร์วิสตัวนี้เข้ามาเพิ่มนะครับตอนนี้เนี่ยเซอร์วิสอันนี้ยังใช้ได้อยู่ในที่อเมริกาเพราะว่าเปิดตัวที่นู่นนะครับ Okay, so now we move to the future technologies. So, as you know, as we discussed, LiveU invented the cellular bonding for multi-operator connectivity. ครับตอนนี้กลับมาดูตัวนี้นะครับที่เราเห็นกันอยู่คือ LiveU เรามีเทคโนโลยีก็คือ LRT นะครับที่ทำหน้าที่ในการ bonding IP นะครับผมNow, if you use LiveU today, you know that you need to choose the mobile networks that you want to use. So if you use a LiveU unit, in Thailand, for example, you would put 3 SIMs from AIS, 3 SIMs from True, and 2 SIMs from DTAC, for example, right? But let's say that you reach a place where AIS is not working well, or where True is not working well, or the network is congested. Immediately, you lose 2, 3, or 4 SIMs out of the available SIMs in your unit. ครับอันนี้เขาก็ยกตัวอย่างว่าในกรณีที่เราใช้ตัว LiveU กับซิมที่เป็นโอเปอเรเตอร์ไม่ว่าจะเป็น AIS True หรือ DTAC เกิดซิมค่ายไหนค่ายหนึ่งเนี่ยเกิดคอนเนคชันไม่ดีหรือว่ามีแบนด์วิดต์คอนเจสมากๆเราก็จะไม่สามารถที่จะใช้ซิมนั้นได้เต็มอย่างประสิทธิภาพSo we are introducing a new technology. It's called LiveU IQ, and it's a new revolution in the cellular bonding world. The idea of LIQ or LiveU IQ is that it provides you the highest. It can allow you to choose automatically the highest performing networks available where you are. ครับอันนี้เปิดตัวคือ Product ของ LiveU IQอันนี้เนี่ยครับด้วยการที่ LiveU provide service ที่เป็น private SIM นะครับของ LiveU แล้วพอมาใช้ร่วมกับตัวโซลูชันใหม่ก็คือ LiveU IQ เราสามารถที่จะให้ LiveU LQ เลือกซิมที่มี performance ดีที่สุดในช่วงเวลานั้นได้เลยโดยใช้ตัว LiveU IQ เนี่ยเป็นตัวเลือกโดยอัตโนมัติครับผมSo how does LiveU IQ work? So this is a very interesting technology, and it's combining the LiveU units and eSIM technology with cloud and AI. And what this is doing is actually all the time the unit is checking for the available networks. It's connected with AI technology in the cloud, and at every minute selecting what are the highest available networks that can be used, and the system automatically changes between the networks using eSIM technology. ครับอันนี้ก็จะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างตัวยูนิตของ LiveU นะครับตัว Cloud AI เทคโนโลยี eSIM นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะใ
ให้ทางเทคโนโลยีตรงเนี้ยนะครับของตัวเซอร์วิส LiveU IQ ในการเลือกซิมจากโอเปอเรเตอร์ที่มี performance ที่ดีที่สุดมาเลือกใช้ได้นะครับซึ่งอันนี้มันจำเป็นต้องใช้ตัว eSIM เข้ามาช่วยนะครับในส่วนตรงนี้ So if you want to better understand it, so we still have the LRT, and now we introduce the LIQ. So LRT is enabling you to make the best use of the available networks. The best use of available networks. LIQ allows you to use the best networks. Okay, it's a very big difference. LRT make the best use of available networks, and LIQ is use the best networks. ครับอันนี้เขาให้บอกถึงความแตกต่างระหว่าง LRT คือ LRT เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการให้เราสามารถใช้ base ก็คือ network available ที่สามารถใช้ได้ณเวลานั้นนะครับดีที่สุดในเวลานั้นนะครับแต่ LIQ เนี่ยจะเลือกนะครับ network หรือ provider ที่ performance ดีที่สุดนะครับผมอันนี้คือเป็นเลือกระดับ network เลยนะครับไม่ใช่แค่ณเวลานั้นเนี่ย network เป็นavailability หรือว่าความสามารถในการ connect ได้ในตอนนั้นเป็นยังไงเพราะงั้นมันจะแตกต่างกันนะครับผมSo all the LiveU products are using already today LRT, and in the future we will add also LIQ to even increase more the quality and availability of the solution. อันนี้ปัจจุบันเนี่ยลูกค้าที่ใช้ LiveU เนี่ยมี LRT อยู่แล้วนะครับในอนาคตเชื่อว่า LIQ เมื่อมีการเปิดบริการที่ต่างประเทศและอีกไม่นานเนี่ยถ้ามีการคุยกับทางโอเปอเรเตอร์อะไรเรียบร้อยก็น่าจะสามารถเปิดและสามารถใช้บริการนี้ได้เพิ่มเติมนะครับ So we'll finish with a short clip talking about the LIQ technologies that will help you to better understand it. LiveU pioneered video over bonded cellular and invented LRT 18 years ago, setting storytellers free from many of the costs and constraints of live video production, letting them go live from wherever the story is. An alleyway, a moving train, anywhere, easily and reliably. Now, LiveU is proud to announce the next dimension of resilience and performance in cellular bonding and IP video transmission. Welcome to LiveU IQ. If one or more cellular connections in your field unit are underperforming in your current location, LiveU IQ will dynamically and intelligently swap them out for higher performing ones without interrupting your stream. So how does it work? LIQ combines historical data, AI, and eSIMs to always deliver the optimal cellular connection set for your session. So let's break it down. Connection decisioning is informed by our historical transmission data. And these decisions are executed by LiveU Universal eSIMs working over LiveU mobile data. Thanks to transmission data pulled from over 300,000 shipped SIMs, LiveU has the largest cellular IP video data depot in the world. Our proprietary algorithms leverage this to continuously analyze and optimize cellular operator performance. LiveU eSIMs and LiveU mobile data allow LIQ to seamlessly switch between mobile operators, remove lower performing connections, and replace them with stronger ones, effectively bringing every available cellular operator into the mix. LiveU IQ means that units are no longer limited to using a fixed set of pre-allocated cellular operators. Now, they can intelligently and dynamically select the higher performing operators in your precise transmission location. LRT delivers the best IP bonding experience, and now LIQ complements that with the ultimate in cellular resiliency and performance. With LIQ, you can trust you'll experience the best possible connection every time you turn on a unit, even in rural or congested areas. By constantly optimizing cellular connections and compensating for network fluctuations, LiveU IQ will save you time and money, helping you go live better. So, LIQ will be the next revolution. It will be coming soon globally. It is now being tested and will go live in the beginning of next year in the US,
and in Europe, and later on will be introduced in other places in the world. อย่างที่คุณยาวได้บอกก็คือตอนนี้ LiveU IQ ได้เริ่มเปิดตัวที่อเมริกานะครับแล้วก็จะเป็นยุโรปถัดไปและเชื่อว่าอีกไม่นานนะครับทางฝั่งเอเชียหรือว่าในบ้านเราก็จะได้มีโอกาสได้ใช้เซอร์วิสตัวนี้ด้วย Okay, so this is the end of my introduction. After me, Andrew is going to introduce all of the different products and solutions. You are welcome to come and see. We have here the demos and also outside to talk to us, to see everything, and afterwards to also take, test, try it out. We'll be happy to support you. And again, thank you very much for being here, for giving us the opportunity to share with you the new solutions from LiveU. Thank you ไงคุณยาขอบคุณทุกท่านมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราคงจะมีคุยกันในเรื่องของโซลูชันแล้วก็เคสยูสเคสอะไรต่างๆเพิ่มเติมหลังจากนี้เดี๋ยวจะมีทางคุณแอนดรูจากทาง LiveU เข้ามาด้วยนะครับผมไงขอบคุณ Thank you ค่ะต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านด้วยนะคะ Thank you very much Mr.